Mae ni felly ail hanner y gystadleuaeth i gneifwyr dros 61 mlwydd oed. Dipyn o hwyl yn y gystadleuaeth yma. Graham Lawrence ar 2, Edgar Price ar 3, Brian Pew, un o enwau mawr y byd cneifio, un o brif stiwardiad y cneifio yma yn y sioe bob blwyddyn ers cyn go yn ei cap ar 4, a George Mudge, yr unig cneifiwr erioed i gyrraedd rownd derfynol pencampwriaeth y byd, cneifio peiriant a cneifio efo gwelleifiau felly. Digon o brofiad efo'r 4 yma wrth i ni wylio Graham Lawrence, un o'r beirniad yma yn y sioe wythnos yma, brysur iawn drwy gydol o wythnos, ond Brian Pew wedi cyrraedd 70 oed ac yn dal i gneifio cannoedd bob blwyddyn. Oedd o'n sôn dechrau wythnos bod awydd cymryd bach fwy a bwyll blwyddyn nesaf. Dwi'n yn gweld dim bai yn efo. Unrhyw beth ydy'r dyn yma ddim yn gwybod am gneifio, dydy o ddim werth i wybod. Diane Pewter yn ei gap. Drychwch arno fo. Yn amlwg, yn brofiadol iawn. Dim gwahaniaeth rhwng y bois yma a'r bechgyn yn yr agored ddoe. Dim ond bod y corff ddim yn caniatau i fynd cweit mor gyflym. A Brian, heb bisgidiau cnifio heddiw yn draed i sannau. Graham Lawrence diwn yn y brasys te. Edgar Price ar 3, un o'r ddau frawd Price sy'n wastad yn cefnogi yma yn y sioe. Edgar wedi gorffen a'i frawd yn pasio'r oen nesaf allan iddo fo. Wilson i John cnifio yn yr awn blaenorol. Di dipyn o gystadleuaeth rhwng y ddau frawd heddiw. George Mudge ydi hwn. Yn Wilson i o'n cnifio efo gwellau yn gynharach yn y wythnos. Nawr ar y stodiau hirio yna, y dyn o'r de Tavistock lawr yna yn y fnaint. Troi am adre, George Mudge, fo sy'n bell ymlaen, i fab o Andrew, hefyd yn gneifiwr, o safon i'ch cael iawn, efo'r peirniant ac efo'r gwellau. Ond, George Mudge ydi hwn te. Os eisteddith yr oen yn dawelach, bydd o'n hir wedi bod yn cneifio am chydig dros 2 munud, 2 oen. I rawn y gymffon a gwasgu'r botwm goch. George Mudge saes felly yn arwen y ffordd yma yn y cneifio. I'r dynion dros 61 mlwydd oed.